Hi guys, welcome back to our YouTube channel Economic Job Preparation. আজি আমি আকৌ আপোনালোকৰ বাবে নতুন এটা ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। ইয়াতে আমি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ লাষ্ট 6 মান্থৰ ডিছকাশ্যন কৰিম আৰু PIB গভৰ্ণমেণ্ট স্কিম সেইটো ভিডিঅ'তে আপোনালোকে MCQ হিচাপে আমি ডিছকাশ্যন কৰিব লৈছোঁ। চ' আপোনালোকে যদি প্ৰথমবাৰৰ বাবে আমাৰ চেনেলত আহিছে দেন ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, লাইক কৰিব আৰু শ্বেয়াৰ কৰিব। চ' start কৰো ইয়াৰে প্ৰথমটো কোৱেশ্চন হৈছে name the first of its kind indigenously developed AI based government funded multimodal large language model for Indian languages which integrates text, speech and image modalities offering seamless AI solutions in 22 Indian languages. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি, that is ভাৰত জেন। আৰু ইয়াৰে second questionটো হৈছে consider the following statements with respect to World Environment Day 2025 and identify the correct statement. ইয়াৰে প্ৰথমটো statement হৈছে the theme of World Environment Day 2025 was beat plastic pollution. Option 2, the global host of World Environment Day 2025 was Republic of Korea. Option 3, Government of India launched Aravalli Green Wall project for 4 states, that is Delhi, Rajasthan, Haryana and Punjab. Aru option number 4, a mobile bus has been launched by DPIIT to promote environmental awareness across rural and semi-urban areas. Option 5, under plastic out fabricant initiative cloth bag bending machines have been installed in high football areas under Swachh Bharat Gramin. ইয়াৰে কোনকেইটা অপশ্যন শুদ্ধ আছে সেইকেইটা উলিয়াব লাগে আৰু ইয়াৰে কোনটো এনচাৰটো হ'ব পাৰে আপোনালোকে এবাৰ চাই ল'ব। কুৱেশ্যনটো ভালকৈ এবাৰ পঢ়ি চাওক ইয়াৰে এনচাৰটো কোনটো হ'ব পাৰে। ইয়াৰে এনচাৰটো ৱৰ্ল্ড এনভাইৰনমেণ্ট ডে 2025 তাৰে থিমটো কি আছিলে বা ক'ত হোষ্ট কৰিছিলে সেইটো এবাৰ চাব পাৰে আৰু আপোনালোকে গেছ কৰক ইয়াৰে কোনটো এনচাৰ হ'ব পাৰে। শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব কুৱেশ্যনটো কোৱা হৈছে যে আইডেণ্টিফাই দি ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্টছ আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি, ডেট ইজ অনলি 3, 4 and 5. Question number 3, consider the following statements with respect to census in India and identify the correct statements. ইয়াৰে প্ৰথম ষ্টেটমেণ্টটো হৈছে the census of India is conducted under the provisions of the Census Act 1947 and the Census Rules 1990. Option 2, census is enumerated in Union List of 7th Schedule of the Constitution of India. Option 3, the reference date for census 2027 will be 000 hours. That means Rati 12 bajar hours of the first day of March 2026. Option 4, census 2027 will be the country's first digital census. Option 5, Office of Registrar General and Census Commissioner of India under the Ministry of Statistics and Program Implementation conducts census in India. ইয়াৰে কোনটো অপশ্যন শুদ্ধ হ'ব আপোনালোকে অপশ্যনকেইটাতে চাই ল'ব। অৰ্থাৎ ইয়াৰ শুদ্ধ অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন এ, that is 2 and 4. Question number 4, National Statistical Office under Ministry of Statistics and Program Implementation has released the 8th edition of NVD States India 2025. According to the report, the annual mean temperature has been increased from 25.05 degrees Celsius in 2001 to that in 2024. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 25.05
74 degrees Celsius in 2024. Question number 5. Consider the following statements with respect to the revision of international poverty line by the World Bank and identify the incorrect statements. Option 1. The net global increase in the number of people living below poverty line is 125 million. Option 2. According to the new poverty line, India's poverty rate stood at 2.3% in 2022 to 23. Option 3. In India, 75.24 million people live below poverty line in 2022 to 2023. The number of people living below the poverty line has been increased from 713 million to 938 million. Yare Huddo Huttor to Hobo. Option A, only 2 and 4. অর্থাৎ ইয়াতে the net global increase in the number of people living below poverty line is 125 million. এইটো ভুল আছে। ইয়াৰে সেকেন্ডটো অপশন 2 টো আৰু অকল 4 টো শুদ্ধ আছে। Question number 6. The 7th edition of International Conference on Disaster Resilient Infrastructure has been organized in Nice, France. During the event, Prime Minister Modi highlighted 5 key global priorities to strengthen disaster resilience. Which among the following is not one of the key priorities? Here, option kita dia ase innovative financing for disaster resilience. Option B, recognition of small highland developing states as large ocean countries, promoting community-led disaster preparedness and response mechanisms, integration of disaster resilience courses into higher education. Option E, strengthening early warning systems and coordination for facilitating timed decision making. Here, not one of the key priorities option C, promoting community-led disaster preparedness and response mechanism. Question number 7. UNESCO, in collaboration with MIT, will organize the 5th consultation on AI readiness assessment methodology in India. This will be the last consultation session under the RAM initiative. Where was the 3rd consultation sessions took place? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি, হায়দৰাবাদ। Question number 8. Which rule under SEZ Rules 2006 has been amended to allow an SEZ set up exclusively for the manufacturing of semiconductors or electronic components to have a minimum contiguous land area of only 10 hectares, reduced from the earlier requirement of 50 hectares? Here, উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ অপশ্যন ডি, that is rule 5. আৰু নেক্সট কুৱেশ্যনটো হৈছে consider the following statements with respect to the State of World Population Report 2025 released by UNFPA and identify the correct statements. Option 1. Life expectancy of men in India stands at 74 years. Option 2. India's population is expected to peak in early 2060s at 170 crores. Option 3. There are 31 states in India where fertility has fallen below the replacement level. Option 4. The infertility rate in India rose from 22.4% in 1992 to 93 to 30.7% in 2015 to 16. Here, কোনটো অপশ্যন শুদ্ধ হ'ব পাৰে? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ই, 2, 3 and 4. অৰ্থাৎ আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাই চাগে লাইফ এক্সপেক্টেঞ্চি অফ মেন ইন ইণ্ডিয়া ষ্টেণ্ডছ এট 74 years, সেইটোতো ভুল হয়। আৰু চ' বাকী 3টা অপশ্যন শুদ্ধ আছে, লগতে সেইবোৰ আপোনালোকে মনত ৰাখিব। হয়তো বেলেগ ধৰণৰো আপোনালোকক কুৱেশ্যন সুধিব পাৰে, য'ত নেকি আপোনাৰ
ইণ্ডিয়া পপুলেশ্যনটো 2060 চনলৈকে কিমান কৰোৰ হ'ব পাৰে তেনেকৈ কুৱেশ্যন সুধি দিব পাৰে কাৰণ APSC আপোনালোকে গম পায়েই APSC আজিকালি বহুত টান কুৱেশ্যন ছেট কৰে লগতে আমাৰ আনএক্সপেক্টেড কিছুমান কুৱেশ্যনো সুধি দিয়ে চ' আপোনালোকে মানে আগৰ নিচিনাকৈ নাভাবিব যে APSC আণ্ডাৰৰ পৰা এক্সামবোৰ বহুত ইজিয়ে হ'ব বা অলপ পঢ়ি গ'লেও পাৰি যাম তেনেকুৱা নহয় যদি আপোনালোকে সেইবোৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ যদি আপোনালোকে পঢ়া নাছিলে দেন ইয়াতে আপোনালোকে ৰিভিজন কৰি লওক আৰু যদি কিবা প্ৰব্লেম আছে দেন কমেণ্ট ছেকশ্যনতো জনাব পাৰে আৰু কিছুমান স্কিমৰ কথা যদি আপোনালোকে জানিব লাগে বা কিছুমান PIBত ডিছকাশ্যন লাগে দেন কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাই দিব আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত সেইবোৰে লৈ আহিম চ' 10 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো হৈছে কনচিডাৰ দি ফলোয়িং ষ্টেটমেণ্টছ উইথ ৰেছপেক্ট টু দি গ্ল'বেল জেণ্ডাৰ গেপ ৰিপৰ্ট 2025 এণ্ড আইডেণ্টিফাই দি ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্টছ Option 1. The report has captured the global gender parity data from 148 economies across the globe. Option 2. The report assesses the gender parity based on 4 dimensions: visible economic participation and opportunity, educational attainment, health and survival, and entrepreneurial empowerment. Option 3. India has been ranked at 131 position with a score of 0.644. Option 4. Bhutan has been ranked at a bottom position with a score of 567. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি এইটো ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্টটো উলিয়াব লাগে আৰু 2 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ ষ্টেটমেণ্টটো ভুল আছে এইটোতে Question number 11. Consider the following statements with respect to green skills focused EV training program launched by Directorate General of Training and identify the correct statements. Here, option kita sai labo. The program has been launched in collaboration with Sail India. Option 2. It will cover 5 states: Delhi, NCR, Gujarat, Maharashtra, Tamil Nadu, and Rajasthan. Option 3. The training will be provided in select industrial training institutes and national skill training institutes. The initiative also includes training of trainers for over 250 instructors, certification co-branded by SAIL and DGT. Here, কোনকেইটা statement শুদ্ধ আছে ইয়াৰে শুদ্ধ statementটো হৈছে option C, that is 1, 3 and 4. এইটো স্কিমটো খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় লগতে সেইটো স্কিম গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই নতুনকৈ লঞ্চ কৰিছে চ' ইয়াৰ পৰা কুৱেশ্যন অহাটো চিয়'ৰ হয় চ' এইটো স্কিমটো আপোনালোকে ভালকৈ এবাৰ ৰিভিজন কৰি ল'ব নেক্সট কুৱেশ্যনটো হৈছে 20 students have been invited to participate in Sakura program, Japan Asia Youth Exchange Program in Science 2025 from India. Along with 20 students from India, participants from 3 other countries are also invited. Which of the following are the 3 countries? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব মালয়েছিয়া, টাইৱান আৰু ইউক্ৰেইন Question number 13. Consider the following statements with respect to the Global Trends Report Forced Displacements in 2024 released by the UNHCR and identify the incorrect statements. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনালোকে অপশ্যনকেইটা চাই লওক এবাৰ আৰু ৰিপৰ্টকেইটা কিন্তু চাব লাগে ৰিপৰ্টটো আপোনালোকৰ হয়তো পাব্লিক ছাৰ্ভেণ্ট বা আপোনালোকে যদি জুনিয়ৰ ডেভেলপমেণ্ট অফিচাৰ বা ৰিচাৰ্চ এছিষ্টেণ্ট যোনটো ৰিচেণ্টলি ভেকেঞ্চি উলিয়াইছে সেইটো আহিব পাৰে সেইটোতো এনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন সুধিব পাৰে কাৰণ সেইকেইটা ডেভেলপমেণ্ট ৰিলেটেড বাজেট ৰিলেটেড আৰু অলপ ইকনমি ৰিলেটেড হয় চ' এইকেইটা ৰিপৰ্ট এইবোৰ চাবই লাগিব আৰু ৰিচাৰ্চ এছিষ্টেণ্টৰ কাৰণেতো সেইবোৰতো চাব জানিবই লাগিব আৰু কাৰণ আপোনালোকে যদি পিছত ৰিচাৰ্চ এছিষ্টেণ্টত যদি পায়ো যোৱা তেতিয়া আপোনালোকে সেইবোৰ কামেই কৰিব লাগিব আৰু তাতে অলৰেডি মেনশ্যন কৰা আছে যে আণ্ডাৰ বাজেট তেনেকৈ লিখা আছে চ' আপোনালোকে যদি বাজেট বনাব দিয়ে দেন আপোনালোকৰ আইডিয়া থাকিব লাগিব এইটো ক'ত কেনেকুৱা কি ৰিপৰ্ট আহিছে তেনেকুৱাটো
সেইবোৰ জানিব লাগিব। অৰ্থাৎ আৰু এইটো যদি আপোনালোকে ভালকৈ এইবোৰ ৰিপৰ্টবোৰ চাই যায় তেতিয়া আপোনালোকৰ ইণ্টাৰভিউটো আপোনালোকৰ বহুত হেল্প পাব ইণ্টাৰভিউটো। চ' এইবোৰ ভালকৈ চাই যাব। চ' ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি 2 and 4। ইয়াৰে আপোনালোকৰ ইনকাৰেক্টটো উলিয়াব লাগে। ইয়াতে ইনকাৰেক্টটো 2 and 4 হয় আৰু বাকী 1 and 3টো শুদ্ধ আছে। Question number 14. Consider the following statements with respect to submerged program of C dot and identify the incorrect statements. The program has been launched to provide comprehensive support for startups and innovators engaged in creating next-generation technologies. Software Technology Parks of India and CDEC are the implementation partners. The select startups shall be provided a grant of rupees 5 lakhs per startup. Only the PIIT recognized can apply for this program. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ইনকাৰেক্টটো উলিয়াব লাগে। ইয়াৰে ইনকাৰেক্টটো হৈছে অপশ্যন 2টো, অৰ্থাৎ ডি অপশ্যনটো শুদ্ধ উত্তৰ। Question number 15. The first assembly of International Big Cat Alliance was held in New Delhi. Which of the following statements is correct? The first assembly of IBCA was attended by delegates from 5 countries. Sri Bhupender Yadav has been selected as the Director General of IBCA. International IBCA was launched by the Government of India on 9th April 2023. Option D. It was launched with the aim of conservation of 6 big cats: tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, and jaguar. Option A. 250 crores has been allocated for 5 years from 2023 to 24 to 2027 to 28. Here শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব only option C. IBCA was launched by the Government of India on 9th April 2023. Next question. Consider the following statements with respect to the Performance Grading Index 2.0 or financial year 2022 to 23 and 2023 to 24. Identify the incorrect statements. ইয়াতে প্ৰথম অপশ্যনটো হৈছে the index assesses states and LITs based on 13 indicators from 2 categories containing 5 domains. Option 2. Chandigarh is the best performer out of all states and UTs in both financial year 2022 to 2023 and the financial year 2023 to 24. Option 3. Meghalaya ranked lowest with a score of 417.9, followed by Arunachal Pradesh, Mizoram, and Nagaland. No state UT has been recognized as Utkarsh State UT. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ই অনলি 1। ইয়াতে 1 অপশ্যনটো ইনকাৰেক্ট হয় আৰু ইয়াতে ইনকাৰেক্ট অপশ্যনটোৱে উলিয়াব লাগে। চ' ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ই। Question number 17. In how many cities City Accelerator Program has been launched to provide technical assistance to urban local bodies and discoms to boost rooftop solar installations in Indian cities? ইয়াৰে অপশ্যন এ টো 500 আৰু বাকীকেইটাও তেনেকৈ দিয়া আছে। ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ অপশ্যন ডি, that is 30. Question number 18. 7 Made in India experiments shall be conducted by group of Captain Sudhanshu Shukla in space as the part of Axiom 4. Out of 7 experiments, 1 experiment involves the study of edible microalgae, which will focus on observing the growth and metabolism of 3 selected varieties of edible microalgae in microgravity. Which among the following organizations is leading this experiment?
অৰ্থাৎ এইটো কুৱেশ্যন আপোনালোকৰ সায়েন্স এণ্ড টেকনলজি ৰিলেটেড হয় লগতে এইটো ৰিচেণ্টলি হৈ যোৱা কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ হয় আৰু সেইটো খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এইটো এনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন অহাৰ চান্স খুবেই আছে চ' ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ই 1 and 4 question number 19 which of the following organizations Ministry of Ports, Shipping and Waterways has signed an MOU for establishing a digital center for excellence for the maritime sector which will provide advanced IT solutions, foster innovation and guide the modernization of port operations and shipping logistics through emerging technologies অৰ্থাৎ ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব CDEC অৰ্থাৎ আৰু ইয়াৰ CDECৰ ফুল ফৰ্মটো কি হয় আপোনালোকে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাই দিব Question number 20 Which ministry has signed an MOU with the Ministry of Rural Development to fast track the Lakhpati Didi Mission Deen Dayal Antyodaya Yojana National Rural Livelihood Mission for a period of 3 years অৰ্থাৎ এইটো গভৰ্ণমেণ্ট আঁচনিৰ ওপৰত ৰিলেটেড কুৱেশ্যন হয় ইয়াৰে কোনটো অপশ্যন শুদ্ধ হ'ব ইয়াৰে অপশ্যন হেতু শুদ্ধ হ'ব মিনিষ্ট্ৰি অফ স্কিল ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড এণ্টাৰপ্ৰেনিয়ৰশ্বিপ Question number 21 Smart Cities Mission has completed 10 years of implementation as on 9th May 2025 how much percent of the total 8,067 projects have been completed amounting to 1,51,361 crores ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি that is 94% Which organization has developed a report titled Skills for the Future Transforming India's Workforce Landscape which presents a detailed examination of the skills landscape in India focusing on educational attainment, occupational distribution and attainment of technical and vocational education and training of the workforce. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ ইনষ্টিটিউট ফৰ কম্পিটিটিভনেছ অৰ্থাৎ এনেকুৱা কুৱেশ্যন আহিব পাৰে অৰ্থাৎ আপোনালোকৰ এনেকুৱা সুধিব পাৰে তেনেকুৱা গভৰ্ণমেণ্টে তেনেকুৱা এটা এডুকেশ্যন এটেইনমেণ্ট অকুপেশ্যনেল ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন এণ্ড এটেইনমেণ্ট সেইটো কাৰণে অৰ্গেনাইজেশ্যন এটা কৰিছিলে তাতে টাইটেলটো কি বুলি আছিলে সেইটো দিব পাৰে চ' সেইবোৰ মনত ৰাখি যাব Name the initiative launched by Ministry of Tribal Affairs to bring a fundamental shift in the attitude and motivation of field-level officials, emphasizing citizen-centric ideation and delivery. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি আদি কৰ্ময়োগী বেটা Question number 24 Which of the following has been launched as India's first non-banking financial company in the maritime sector? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ Sagarmala Finance Corporation Limited আৰু it is a mini Ratna category central public sector enterprise formerly known as Sagarmala Development Company Limited. Name the operation launched by the Directorate of Revenue Intelligence for targeting the illegal import of Pakistani origin goods routed to third countries primarily via Dubai, UAE. অৰ্থাৎ ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপাৰেশ্যন ডিপ মেনিফেষ্ট Question number 26 Which state government in collaboration with the Ministry of Civil Aviation, Pavan Hans and APSC has organized the 7th Helicopter and Small Aircraft Summit? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ মহাৰাষ্ট্ৰ Question number 27
Name India's largest tribal empowerment campaign, which includes 5 pillars of Janabhagidari, saturation, cultural inclusion, convergence, last mile delivery. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি ধৰতি আবা জনভাগিদাৰী অভিযান. Which institute of CSIR has signed an MOU with the Northeast Center for Technology Applications and Reach to facilitate the transfer of plant-based vegan leader technology to Nectar for establishing common facility centers and manufacturing units in Meghalaya and other northeastern states? অৰ্থাৎ ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ নেশ্যনেল ইনষ্টিটিউট ফৰ ইণ্টাৰডিচিপ্লিনাৰী চায়েন্স এণ্ড টেকনলজি. Which of the following organizations, National Academy of Defense Protection, has signed an MOU for capacity building and fostering excellence in CSR practices across defense public sector undertaking? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি ইণ্ডিয়ান ইনষ্টিটিউট অফ কৰ্পৰেট এফেয়াৰ্ছ. অপশ্যন ইয়াৰে কুৱেশ্যনটো হৈছে A preferential trade agreement is a trade pact where participating countries offer preferential treatment, typically in the form of reduced tariffs to each other's goods. How many PTAs of India are in force? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি, that is 6. With which IIM Ministry of Panchayati Raj has organized the training of trainers program on generation of own source revenue by Gram Panchayats under Rashtriya Gram Savar Abhijan? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি, that is IIM Ahmedabad. In which state I-Hub initiative has been launched to give a boost to entrepreneurial spirit among the youth of the state towards startups? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ই, that is Chhattisgarh. Ministry of New and Renewable Energy has launched innovative projects startup Salenjon rooftop solar and distributed renewable energy technologies. It has been launched with support from the National Institute of Solar Energy and in coordination with ইয়াৰে কোনটো অপশ্যন শুদ্ধ হ'ব? ইয়াৰে অপশ্যন ছেকেণ্ডটো শুদ্ধ হ'ব, ষ্টাৰ্টআপ ইণ্ডিয়া DPIIT. Which among the following institutes of Department of Science and Technology has developed a next generation device that produces green hydrogen by splitting water molecules using only solar energy and earth abundant materials? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ, চেণ্টাৰ ফৰ নেনো এণ্ড ছফ্ট মেটাৰ চায়েন্সেছ. আজিলৈ এইটো ভিডিঅ' ইমানতে সামৰিছোঁ আৰু আমি আকৌ এইটো ছেশ্যন শেষ হোৱা নাই, চ' নেক্সট ভিডিঅ'লৈকে আপোনালোকে চাই থাকিব. নেক্সট ভিডিঅ'তে আমি আৰু ইয়াৰে যিবোৰ কুৱেশ্যন আছে বাকী এইকেইটাও লৈ আহিম. চ' আপোনালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, লাইক কৰিব আৰু শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব. চ' ধন্যবাদ. আজিলৈ সিমানতে সামৰিছোঁ. নেক্সট ভিডিঅ'লৈ চাবলৈ আপোনালোকে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থ'ব.